Nakisap iti 26 a piraso a fighting cocks wenno para tadi a manok atarakin ni Leonor Sanidad I Fernandez 78 ti tawen na agnaid iti barangay Tagipuro Bantay Ilocos Sur. Iti eksklusibo apan nagipatpatang iti preskor iti mismo nga kinbagi ani Sanidad ket addaan iti 50 nga para tadi a manok na nga nangrugi nga nagtaraken iti tawen 1990. Segun pay ken kuana sumurok kumurang asa nga gasot aribo a piso iti pateg iti manok a natakaw ken kuana. Iti panagtultuloy iti panagipatpatang ken ni Sanidad awan ti anyaman nga nadlawanda nga simbrek iti solarda ultimo nga taul iti aso ket awan man lang iti nangigda ket ita nga natakwatan dan iti bigat kalman Agosto 22 nga awan dagiti dadduma nga tarakendan a para tadi a manok. Dadua nga kuha nakamotor pagpakasta kaya malasing kumiti ko nakano damay pakita yun no awan na kaya tari medyo gitudulatan damatiliw daw malasing ko. Nakuna napay nga dakkel iti adal ken kuanan iti napasama kanya na isa una pay iti lasud iti manong nga tawen ti panagtartaraken na iti para tadi a manok ket tatan na laeng mapadasan a matakawan. Ay ti malem bain nung atadi kajay ko na pampanunutek hindi ko hangkome nga kaskason imibagbaga na gito kakadwa sipsipot kayo agay diyan nalasin na gijedwa ko na ket wena ko na dami. Itimit pinakisasarita iti preskor ken ni Police Senior Inspector Esteban Pastor, Chief of Police tinadakamat nga ili, napan nagreport iti maysa nga parataraken ni Sanidad iti opisina da nga imbaga na nga natakawan da ket ditan nga napan insigida nagresponde iti Philippine National Police iti Bantay. Iti agdam agit ko agtuloy pala datoy investigasyon tayo ta iti kalabe sa daman naramit nga kastoy din. Iti datoy digi modus operandi da di same lang pattern nagpares mala di mulai di ka naramid di Bantay, ken di naramid din na minsan ditoy. Di naramid di ko di tayat, ken ditoy Tagipuro may sa di kasla pattern da nga nagtakaw. So nga agtuloy la ta investigation tayo ta di mismo nga caretaker di natakawan. No kasla no surutin di investigasyon kasla di marami dito Bantay ken sa bali nga ili kasla may sa grupo. Kasla ginaramid di Tagipuro, hamay lang dito naman Bantay na karamidan nan. Según di impormasyon ito sa panaran na dito sa Santa Catalina ken San Ildefonso konsumanin. So katamo mi dito grupo dito agtaktakaw dito yan tayo. Pinasinggidan pay iti natakamat ko opisyal nga may kadwan ang napasamak iti masakupan na iti panagtakawan iti manok ket ita adumaw dawat met nga rod iti kiddaw iti nasaong opisyal kada tayo nga umili. Tilang idaw-dawa ko kita kalugaran iti Bantay aglalo kita at the farm na ken lahan at the farm pati kita kadwa kita force multiplier tayo kita barangay official si tanod ano adamad-madlaw da ditoy barbarangay da aglalo kita langanan nga oras ti rabi wenno parbangon itawag da kasigod dito ayami wennohan iso da mismo ti kuan mangkemegen no kabelan dala kemegen kayay kemegen dan tapos ada tawag kanyami ken orket dam ati kuan ati telephone number ti police station nga 722-8122 waya dala nga itawag di jay ta agresponde ta nga sigud uray nga oras uray parbangon man basta itawag na sigud ta agresponde nga sigud ti kapulisan tayo ti Bantay. Para iti preskor, Ryan Pardo.